Hai Sobat Happy, ketemu lagi dengan Happy di channel Happy Traveler. Buat Sobat Happy yang pengen selalu update tentang hotel terbaik dengan harga yang bersahabat, wisata kuliner dan juga tempat nongkrong yang asik, serta destinasi wisata yang recommended, pastikan untuk subscribe channel Happy Traveler ya. Jangan lupa juga untuk like, comment, dan share, serta aktifkan loncengnya agar Sobat Happy selalu update video terbaru.